العلامة المربي الشيخ عبد القادر عيسى في كتابه حقائق عن التصوف. جيم، الذكر المنفرد والذكر مع الجماعة. Panèka abahas dzikir al-munfaridu sè kadhibi', wa dzikru bân adzikir ma'al jama'ati asartana kompolan orèng. Al-ibadatu dhinèng bânnya'-bânnya' ibadah, ma'al jama'ati asartana jama'ah kompolan orèng. Wa fiha bân panèka è dhâlem ibadah, dzikrullah dhinèng dzikir dâ' ka ajunan Allah Ta'ala. Khabar al-ibadat. Tazidu, panèka atamba ponapa ibadat, fil fadli, è dhâlem kaotama'anna, alal ibadati, è ngatasè ibadah, fi halatil infiradi, è dhâlem tèngka kadhibi'. Fa fil jama'ati, maka è dhâlem berjamaah atau è dhâlem kompolan orèng. Taltaqil qulubu, atemmo al-qulubu ponapa bânnya'-bânnya' atè. Wa yakunu, bân èpangghi at-ta'awunu ponapa patang nolongè, wa tajawubu bân patang ajâwâb. Yakunu yakni kana tam, ta' andi' khabar at-ta'awun. Mangkana yakunu bi ma'na wujida. Manabi orèng ka'dinto a'ibadah secara kompolan, abhâreng bân orèng bânnya' ka'dinto tanto tama. Tanto kaotama'an ibadana ka'dinto sajân atamba, sajân bânnya'. Dan tantona è dhâlem ibadah ka'dinto juga di dalamnya bâdâ dzikir. Bâdâ dzikir. Maka secara otomatis dzikir berjamaah ka'dinto lebih utama. Bân è dhâlem berjamaah orèng along-polong ka'dinto, atè ka atè ka'dinto apangghi. Nèka salèng nolong, ka'dinto salèng ajâwâb, yakni masalah ka'dinto bâdâ ikatan. Wa yastaqi dha'ifu minal qawi. Bân amondhut otabâ ngaollè ad-dha'ifu pasèra orèng sè lemma minal qawi dhâri orèng sè kowat. Wal mudhlimu minal munawwar. Bân orèng sè ghellap sè petteng è dhâlem kaodi'na ka'dinto minal munawwari dhâri orèng sè èparèngè cahaya. Minal munawwari dhâri orèng sè èparèngè kacahaya. Wal kathifi minal latif, wal kathifi minal latif. Bân sè tebbel sè ghâli, yakni minal latif dhâri sè alos. Wal jahili minal alimi, bân orèng sè bhudhu minal alimi dhâri orèng sè alèm. Wa ha bân enga'-enga' kadza akadhiyâ panèka. Yakni nalèkana along-polong ka'dinto sè korangan imanna ka'dinto sajân kowat. Karna apolong bân sè kowat. Maka ka'dinto iman nèka terkadang èompama'aghi kalabân kahraba listrik. Saka'dinto jhughân sè atèna pettengngan ngaollè faidah dhâri apolong bân atè sè tera'an bân saterrossa. An Anasin radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, saongghuna pasèra ajunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, panèka adhâbu pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza marartum," nalèkana lèbât sapa bâ'na kabbhi, "bi riyadil jannati," bi riyadil jannati atemmo kalabân bânnya'-bânnya' kebbhunan sowarghâ, "farta'u," maka arèndhuwâ otabâ tojjhuwâ pasèpa' sapa bâ'na kabbhi. Qalu, adhâbu pasèra kabbhi sahabat, "Wa ma riyadul jannati," bân dhinèng ponapa panèka bânnya'-bânnya' kebbhunan sowarghâ? Ponapa ka'dinto kebbhunan sowarghâ, ya Rasulullah? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Hilaqudz dzikri," panèka bânnya'-bânnya' hilaqudz dzikr. Majelis otabâ lingkaran along-polong bâdâ dzikir è dhâlemma. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، إن لله, saongghuna lillahi panèka èkaghungè ajunan Allah, tabaraka wa ta'ala. Tabarak, Maha Soccè Allah Ta'ala bân Maha Tèngghi Allah. Isimma inna malaikatan, ponapa pasèra bânnya'-bânnya' malaèkat. Sayyaratan, sè padâ ajhâlân kabbhi, ini ajhâlân di muka bumi. Wa fudhala'a, bân bânnya'-bânnya' sè utama. Yaltamisuna, halè anyarè kabbhi malaèkat, majalisa dzikri fil ardi, dâ' bânnya'-bânnya' majlis dzikir fil ardi, è dâlem bhumè. Fa idza atau ala majlisin, maka nalèkana entar pasèra kabbhi malaèkat, ala majlisin, ala majlisi dzikrin, ing attasè sèttong majlis dzikir, haffa ba'duhum ba'dha bi ajnatihim ila sama. Haffa maka ngalempotè. Haffa maka ngalempotè. Yakni haffa ngalempotè, ngalèlèngè, ngalènglèngè. Haffa maka ngalempotè otabâ ngalènglèngè. Ba'duhum, pasèra satengngana kabbhi èngghi malaèkat, ba'dhan dâ' satengngana, bi ajnihatihim, kalabân abhâbhâr bânnya'-bânnya' lembângnga kabbhi malaèkat. Ila sama'i, sampè' dâ' ka langngè'. Dhâddhi, èlèngker ka'dinto, bâng-bâng nèka èkeppa'aghi, èanoaghi sampè' ka langngè'. Fayaqulullahu, "Min aina ji'tum?" Fayaqulu, maka adhâbu Allahu, pasèra Allah Ta'ala, "Min aina ji'tum?" Dâri dimma, ji'tum, dâteng sapa bâ'na kabbhi, dâteng dâri dimma kakè kabbhi. Akhèrra fayaquluna, maka adhâbu pasèra kabbhi malaèkat, "Ji'na min 'indi 'ibadika." Rabu pasèra abdhina sadhâjâ dâri sèdhi'na bânnya'-bânnya' kabulâna ajunan. Yusabbihunaka, halè sè maos tasbih kabbhi 'ibaduk. Wa yahmadunaka, bân amojhi pasèra kabbhi 'ibaduk dâ' ka ajunan. Yusabbihunaka, sè amaos tasbih kabbhi 'ibaduk dâ' ka ajunan. Wa yahmadunaka, bân amojhi pasèra kabbhi èngghi 'ibaduka dâ' ka ajunan. Wa yuhallilunaka, bân maos tahlil pasèra kabbhi èngghi 'ibaduka dâ' ka ajunan. Wa yas'alunaka, bân nyo'on pasèra kabbhi èngghi 'ibaduka dâ' ajunan. Wa yastajirunaka, bân nyo'on perlindungan pasèra kabbhi 'ibaduka dâ' ka ajunan. Abdhina, ya Allah, rabu, Allah Maha Onèng, ghi. Bânnè Allah kèng ta' onèng, ka'dinto Allah Maha Onèng, coma ka'dinto kaangghuy tafhim dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan tentang betapa bellâssa Allah. Abdhina, ya Allah, rabu dâri bânnya'-bânnya' kabulâna ajunan sè mereka sedang maos tasbih, mensucikan ajunan, mojhi dâ' ajunan, atahlil, atakbir, bahkan tamènta dâ' ajunan, nyo'on perlindungan dâ' ka ajunan. Wa huwa bân dhinèng ajunan Allah, a'lamu panèka maha lebbi onèng bihim kalabân kabbhi 'ibad. Fayaquluna, ha?